إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11-гӀа жуз, 9-гӀа сурат, сурату Тавба, 113-гӀа аяташ. КхидӀа сийлахь волу АллахӀа схьадуьйцу шен сийлахь долчу Къуръанан чохь. Мегаш ца хиларах, къастош бусалбий, керстий мегаш ца хиларах лаьцна, бусалба стаганна, керстанна гергарло леладан я цунна гечдар деха къаьстина. ХӀунда аьлча мел гергарло дуьнен чохь, мел гергарло хиларх, стаг керстий хуьлу, стаг бусалба хуьлу. Цундела бусалба, керста хуьлу дела, доьзалехь билгалдаьккхина ду хьукум, масала, да бусалба волахь, кӀант керста волахь, цаьршинна вовшийн ирс ца кхочуш хилар а. Цу кепара, «ولو كانوا ذا قربى» боху Дала. Уьш балахь а гергара а. Аьлча нагахь санна, бусалба стаг ву керст, цуьнан гергара нах керст бу. Цунна цаьрца гергарло лело мегаш дац, уьш гергара балахь а. Оцу кепара вовшийн белча, царна вовшийн хӀумма а ца кхочуш. ХӀунда аьлча цхьаъ бусалба волу дела, важа керст волу дела. И бусалба дин эцало керст динца, и ду и цигахь лууш дерг. Цундела элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела хӀокху тафсирехь, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала мага ца дина гечдар деха шен дена. Мага ца дина Дала иштта гечдар деха шен нанна а, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча и шиъ а керста долуш делла ду цуьнан. Оцу кепара: «وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعده الله إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه». Иштта Дала ИбрахӀим-пайхамарах боху лаьцна. ИбрахӀим-пайхамар, иза ву, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала вазвинчу, ваийтина волчу пхеа пайхамарах цхьа пайхамар, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг ИбрахӀим-пайхамар АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хестош ву Къуръанан чохь. «أواه حليم، واتخذ الله إبراهيم خليلا», ша шен улле лецира ИбрахӀим аьлла. Аьлча уллера гергарло лецира аьлла. Амма хӀетте а Дала ИбрахӀиманна мага ца дина, я дуьнен чохь а цунна гечдар деха, иштта Дала магор дац цунна эхарт дийнахь а. Деана хьадис ду, эхарт дийнахь ИбрахӀим эр ду Деле, шена шен да тӀевеанчул тӀаьхьа. Ша дуьнен чохь Ӏеса хиллера хьуна, хӀинца муьтӀахь хир вара ша хьуна гечдар дехахь шена, эр ду ИбрахӀиме дас, ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам. Амма ИбрахӀиман тӀаккха Деле аьлча, Дала эр ду, ма деха шега цунна гечдар, хӀунда аьлча цунна тӀе яздина чекхдаьлла ду и мушрик хилар, и керст хилар, и даиман жоьжахати чохь гӀург хилар. Цу кепара ИбрахӀиман я эхарт дийнахь а Дала магор долуш дац шен дена гечдар деха. Мага ца дарх терра цо иза дуьнен чохь а. Оцу кепара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала мага ца дира шен дена а, нанна а гечдар деха. ХӀунда аьлча и шиъ а шаьш лечу хенахь, шаьш дехачу хенахь а хила дезаш дара и шиъ а ИбрахӀиман динехь. Амма уьш хилира тӀулган Ӏибадат деш. Аьлча АллахӀца накъост веш. Цундела АллахӀ Дала шеца накъост винчун цхьаллиг цхьанна а дац гечдеш. И милла валахь, пайхамаре гергара валахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء», боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъалла хьо вац хьуна нахана, нах нисбеш верг нийса некъа тӀе. Ткъа муххале а нах нийса некъа тӀе нисбеш верг ша ву, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, хьажал, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волчхьана дуьйна, 6 шо кхаьччхьана дуьйна, инзаре чӀогӀа лелийна цуьнан деваша, Абу ТӀалибс. И веза а везаш, цунна са а гатлуш, цунна зе-зулам хиларна а кхоьруш, цунна яа, мала, тӀейоха, массо а зенах, зуламах шен ницкъ ма-ббу лелийна цо. Цо и мел чӀогӀа лелийна хьуна аьлча, цхьана дийнахь элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна чулелхар бу аьлла, хезчу хенахь гулбелла хилла уьш, кхиниг гӀароле ца хӀоттийтина цо. Абу ТӀалибс, кхин элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллиг цхьа асхьаб гӀароле ца хӀоттийтина. ХӀунда аьлча ша кхоьру аьлла цо, хьуна наб озехь, эцу хенахь иштта чулелхахь, цо шен вешин кӀантана цхьа зе дийр ду аьлла. Иза гӀарчӀалла дӀа а хӀоьттина, неӀарехьа и ларбеш Ӏийна и. Амма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар хилале, жима волуш кхиъначу хенахь, воккха волуш, къанвелчий, цунна зуда ялийчий, цӀаьллиг а цунна уллера дӀа ца ваьлла, и даиман накъост, доттагӀа, ваша, да, деваша, ша верг а хилла и цунна. Аьлча шен ницкъ ма-ббу. Шега далуш долу цхьаллиг цхьа дика ца деш ца Ӏийна и цунна. Амма хӀетте а даиман жоьжахати чохь хир ву и, цхьаллиг цкъа жоьжахати чуьра ара а вер вац и. ХӀунда? Бусалба нехан гергарло дӀатосуш долу хӀума ла илаха иллаллахӀ долун дера. Оцу хӀуманах кхета веза, и хӀума довза деза, и хӀума тӀелаца деза. Хьо мел чӀогӀа хиларх а, хьо мел чӀогӀа гергара хиларх а, и ла илаха иллаллахӀ ала ма дезара аьлла дацахь, шу бусалба дац. Масала, цхьамма аьлла, вукхо ца аьлла, и ца аьлларг цуьнца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг йолуш хир вац. Цундела хьажал, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант, цуьнан сих схьаваьлла цуьнан кӀант, даиман гуттаренна жоьжахати чу вахана. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح», боху Дала. И хьан доьзалхо вац хьуна, аьлча, хьан вац и, хӀунда вац? Ийман ца диллира цо, боху Дала. Цундела хин кема тӀе хьала а ца волуьйтуш, Дала хин буха вахийтина, керстанахца хӀаллаквина иза. Ша дерриге хӀун ду? Дера ду, ша дерриге цуьнан кӀант керста хилла, ткъа хӀара Дала базбина бахкийтина болчу бу, базбина бахкийтина болчу пхеа пайхамарах цхьа пайхамар ву Нухь, Ӏалайхиссалам, амма цуьнан кӀант керста ву. Аьлча цкъа а ялсамане гӀур вац, даиман жоьжахати чу гӀур ву иза. Оцу кепара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, да керста ву, цундела цкъа а ялсамане гӀур вац, даиман жоьжахати чу гӀур ву. Цо хӀун гойту аьлча, ла илаха иллаллахӀ, и ду нах гергара беш дерг, я нехан гергарло дӀадоккхуш дерг. Ла илаха иллаллахӀ бахахь, дас, кӀанта цхьатерра, и шиъ да, кӀант ву, гергара ву. Амма ла илаха иллаллахӀ цаьршиннах цхьамма ца олий, ца олуш верг цаьршиннах милла валахь а, и шиъ гергара вац. Цу кепара оцу ла илаха иллаллахӀо, оцу ислам дино дӀасакъастош бу нах, бусалбий, керстий аьлла. ЦӀий церан цхьаъ далахь, церан дин цхьаъ дацахь, уьш дӀасакъастош бу. ЦӀий церан цхьаъ далахь, амма дин церан цхьаъ даций, уьш ислам дино дӀасакъастош бу. Цундела хир болуш бу дай ялсаманехь, кӀентий жоьжахатехь, кӀентий ялсаманехь, дай жоьжахатехь. ХӀунда? Царах цхьаболчара ийман ца диллинера, вукхара диллинера. ЦӀийно, цӀий, цхьана цӀийх хиларх нах ялсамане гӀур бац. Церан цхьа цӀийх цхьаъ хиларх цуьнах бала пайда бац. ТӀаккха-м элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпанах мел верг, гергара мел верг ялсамане ваха везаш вара. Амма уьш гӀур бац. Даиман гуттаренна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпанах берш, тукхамах берш жоьжахате гӀур бу, хӀунда? Цара Делаца накъост вина хин дела. Цундела хӀокху аятан маьӀна и ду. Сийлахь волу Дала муха боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. Дан ма дац ийман диллина болчу нахана пурба, цара деха гечдар нахана, уьш балахь а церан гергара. Да, кӀант, йиша, ваша, шича, маьхча, дехой, ненахой, тунцахой, башхо яц. Нагахь санна хьан гергара нах балахь а, Делаца накъост веш, я баккхий мунафикъ бевлла, я муртадаш бевлла, хьан бакъо яц хьо ийман диллина валахь, царна гечдар деха. Дала гечдойла ала хьан йиш яц. Дала царна гечдийр дац, хӀунда аьлча Дала шеца накъост винчунна, шеца керстанал динчунна доккха гечдеш дац. Цунна гечдийр долуш дац. ТӀаккха цундела боху Дала, ша пурба луш дац я пайхамарна а, хьажал. ما كان لنبي, дан ма дац пурба я пайхамарна а, والذين آمنوا, я ийман диллина болчу нахана а, я пайхамарна а, я ийман диллина болчу нахана а дан ма дац пурба, أن يستغفروا, гечдар деха, للمشركين, Делаца накъост веш болчу нахана, доккха керстанал дина болчу нахана, доккха мунапикъал долчу нахана, муртад болчу нахана гечдар деха, ша пурба луш ма дац, боху Дала. Я пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам, я ийман диллина болчу нахана а ша и пурба делла дац, ша гечдийр а дац, боху Дала царна. ولو كانوا أولي قربى, уьш церан гергара балахь а. Аьлча элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьайн девешина Абу ТӀалибан ширкаллехь велла иза, кхин ийман ца дуьллуш. Хьуна бакъо яц хьуна цунна гечдар деха шегара. Ша цунна гечдийр а дац хьуна. Эцу кепара шуна, хӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна шу гергара цхьаъ веллехь, керста волуш, муртад волуш, воккха мунафикъ волуш, мушрик волуш, хьан бакъо яц хьуна цунна гечдар деха. ЦӀа делахь ахь мел чӀогӀа гечдар дехарх ша цунна гечдийр а дац, хьан и бакъо яц деха цунна геч. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب النار، أصحاب الجحيم. Шайна хиъначул тӀаьхьа, билгалдаьллачул тӀаьхьа уьш буй я жоьжахатан охӀла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна и нах дийна балахь, масала, хьан гергара нах бу мушрик, я муртад, мунафикъ, ахь Деле доӀа де и нисве аьлла. Нийса некъа тӀе и нисвай, гечде цунна аьлла, иштта доӀа дан мегар ду ахь. Я АллахӀ, хӀара сан хьенех, ва минех, дехох, ненахох, тунцахох, лулахох галваьлла воьдуш ву хӀара, я АллахӀ, и нисвай нийса некъа тӀе. Цунна хьайн ислам дин дог хьа а даьлли, Дела цхьаъ вар дог хьа а даьлли, цуьнга ийман диллийти, цо лелийна долу къинош гечде ахь, иштта ала мегаш ду. Амма эцу шен ширкалли тӀехь, керстаналли тӀехь, муртадалли тӀехь велли-кх и, тӀаккха мегар дац цунна гечдар деха. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. Я ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, боху Дала, масаллин далош ду иза. АллахӀ Дала даиман вайна дукхахьолахь масал вало ИбрахӀим-пайхамар. И хьастош, цо динарг делаш, цо бохург делаш. ХӀунда аьлча цо дийцинарг, элчано дийцинарг, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьатерра долу дела. Кхин болу пайхамарша дийцинарг санна аьлча, Дела цхьаъ вар. ИбрахӀим-пайхамарна а ма дацара гечдар деха шен дена, цхьана меттехь бен боху. И хӀун дара? И дийна мел ву, цо цунна гечдар дехар а, я АллахӀ, нисве ахь иза, гечде ахь цунна бохуш. Амма боху Дала: فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Амма эцу ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, гучудаьллачул тӀаьхьа шен да хилар Делан мостагӀа, шен да хилар Делан мостагӀа, АллахӀан мостагӀа хилар шен да гучудаьллачул тӀаьхьа, تبرأ منه, иза шен дех дӀахедира. Аьлча цо ца дийхира кхидӀа шен дена гечдар. ХӀунда аьлча и шен да ширкалли тӀехь велли хиъначул тӀаьхьа, цо кхин цунна гечдар ца дийхира. ХӀунда аьлча цӀа далахь а и ширк деш мушрик хилла ву. Иза делой беш, уьш бохка а бухкуш, ширк даржош лелла ву. Дала цундела ша цунна гечдар ца дина, ИбрахӀиман я мага а ца дина гечдар деха, шена и дукха везаш воллушехь. Хьайн дена гечдар кхин доьхур дац ахь. ХӀунда аьлча ширкал тӀехь велла иза. إن إبراهيم لأواه حليم. Баккъалла ИбрахӀим ша ва ма ву, аьлла АллахӀ Дала хьастош ву. Дуккха доьхуш верг а, къинхетаме а. Кху аято шу гойту хьуна аьлча, бусалба стагана АллахӀ Дала вай цецдовла там бу цхьаберш. Цец ма вала. Вай цец хӀунда дуьйла хьуна аьлча, цхьадолумаш вайна дуьйцуш, вайна уьш ца дийцина дера. ХӀара аяташ хӀинццехь доьссина ма дац. ХӀокху аяташ 1400 шо хан ю. Амма хӀорш вайна ца доьшу, хӀорш вайна ца дуьйцу, кхеран маьӀна ца олу. ХӀорш дӀаяздина ду хӀокху жайнехь. Вай цхьаллиг цхьа керла хӀума дуьйцуш дац. Вай я эхь ду ца виъча, и эр ду, важа эр ду олий, вай я мушрик стаганна тезета доьлху, муртад стаганна тезета доьлху. И галваьлла хилий, и тилвелла хилий, и Делан мостагӀа хилий хуушехь. Амма цхьа хӀума ду, ша ца вахча цигахь шена цхьа зе хир ду, ша дӀавуьгур ву, вуьйр ву, цхьа мостагӀалла лелор ду аьлла, эцу хӀуманца вахана и ша ду. Амма вуьшта цхьа эхь дайий, ца виъча, ца виъна эр дайий, лулар ма ву, муха гӀур ваций бохуш. Шена хуушехь Дала цунна гечдийр доций, хӀунда аьлча муртад волуш и велла дела, я мушрик волуш и велла дела. Дала гечдойла бохуша, и моттагӀараллаш лелой хьан боху нах. Иза мегар дац. Иза Дала магош дац хӀокху аятан чохь. Цундела Дала боху, дан ма дац я пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам, я ийман диллина болчу нахана а, гечдар деха, шеца накъост веш хила болчарна, керстанал дина болчарна. Оцу кепара я ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, гечдар дехар саца ма дира шен дена, билгалдаьллачул тӀаьхьа иза и шен да АллахӀан мостагӀа хилла хилар. Аьлча ширк деш цу тӀехь велла хилар. ТӀаккха боху Дала: «وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون». Ткъа ва ма вац АллахӀ ша, боху Дала, дойур долуш, хӀаллакдийр долуш къам, ша уьш нисбинчул тӀаьхьа. Царна билгалдаккхалца уьш кхера безаш долу хӀума. إن الله بكل شيء عليم. АллахӀ ва ма ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш. ХӀинца вай маьӀна доккху цу аятан. Цхьа дуьххьара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен девеше аьлларг олу вай. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Аби ТӀалибе: أي عم، قل لا إله إلا الله. Алахьа, أي عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها عند الله عز وجل, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай шен деваша, алахь ла илаха иллаллахӀ. Цхьаллиг цхьа Дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург алахьара. Ахьа и аьлча, иза шена кхачо хир яра, хьуна гечдар деха АллахӀан гергахь. Аьлча хьо кӀелхьарваккха бахьана хир дара шен хьуна шафаӀат дан. Алахь аьлча. Ткъа цигахь бухахь хилла Абу ЖахӀл, ӀабдуллахӀ ибн Аби Умайя, и мушрик нах хилла цигахь. Цара аьлла: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ Вай дайша хилла болу динах вухаволу хьо? Аьлла, яхье ваьккхина цара иза. Цо ца аьлла, и бахьана долуша, тӀаккха иза жоьжахати чу вахана. ТӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: لأستغفرن لك. Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац хьуна гечдар ца доьхуш аьлла. Ша гечдар доьхур ду хьуна, хӀай шен деваша, аьлла. ХӀунда аьлча жима волчхьана дуьйна ахь ша лелийна ву, къа хета цунна цуьнах. ТӀаккха Дала аят доссийна: وما كان للنبي, дан ма дац пурба, я бакъо, я пайхамарна а, тӀаккха кхин тӀетухуш, тӀаьхьа бохуш болу ийман диллина болу нах. والذين آمنوا, я ийман диллина болу нахана а пурба ма дац, бакъо ма яц, أن يستغفروا للمشركين, гечдар дехар мушрик нахана. ولو كانوا أولي قربى, уьш балахь а церан гергара. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم, шайна билгалдаьллачул тӀаьхьа уьш ша жоьжахатан охӀла хир буй. ТӀаккха меттахь и аят доьссина, юханехь Дала кхин аят доссийна цунна: إنك لا تهدي من أحببت, хьайна луург, хьайна везарг нисвеш верг хьо вац, ولكن الله يهدي من يشاء, ша ву нах нисвеш верг аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, керстанахана гечдар дехар мегаш ца хилар, уьш мел гергара балахь. Вай ма-аллара, юха а олу вай, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа лелийна Абу ТӀалибс. Мел чӀогӀа юкъаметтиг хилла церан. Дас шен бер лелор дац Абу ТӀалибс, элча санна, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цо и лелаворо, цо цунна гӀо ца дина. И цо лелаворо иштта дика, и кӀелхьара ца ваьккхина жоьжахатах. ХӀунда? Жоьжахатах кӀелхьара воккхуш дерг ла илаха иллаллахӀ долун дела, Мухьаммадун расулуллахӀ долун дела. ШахӀадат ду жоьжахатах кӀелхьара воккхуш дерг. Дало ма-деззара далийна долуш, дӀа а къаьсташ, массо а тӀагӀутах, массо а чу ширках, массо а чу керстаналлах, мунапикъаллах, муртадаллах, дӀа а къаьсташ, дӀа а къаьсташ. И ширк лелочарах, и ширках дӀа а къаьсташ, ла илаха иллаллахӀ аьлларг вуй, и ву и кӀелхьара волуш жоьжахатах. Амма хьо эцун гергара валий, доцун гергара, хьо къурайши вала аьллий, хьо пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, гергара хиллера аьлла, кӀелхьара волуш вац жоьжахатах. Иштта кӀелхьара волуш хиллехьара, юха олу вай, Абу ТӀалиб кӀелхьара ваьлла хир вара, цуьнан да-нана кӀелхьара даьлла хир дара. ИбрахӀиман пайхамар, Ӏалайхиссалам, да кӀелхьара ваьлла хир вара. Нухь-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, кӀант кӀелхьара ваьлла хир вара жоьжахатах. Амма вайна ма-хаъара, Нухь-пайхамаран кӀант жоьжахати чохь ву, ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, кӀант, да жоьжахати чохь ву, тӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша Абу ТӀалиб, да-нана жоьжахати чохь ду. ХӀунда? Цара ла илаха иллаллахӀ ца аьлла дела, цара Делаца керстаналла дина дела, цара Делаца ширк дина дела. Цуьнах кхета веза, и тӀелаца деза. Хала далахь, цеце далахь. ХӀокху жайни чохь хьаяздина ду-кх иза, Ибн Касир тафсиро хьадуьйцу-кх. КхидӀа боху Дала, ша ва ма вац къам дойур долуш, ша уьш нисбинчул тӀаьхьа царна гучудаккхалца уьш кхера безарг. Баккъала ва ма ву ша, боху АллахӀ Дала, Ӏала кулли шайъин къадир, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш. Аьлчи АллахӀ Дала билгалдоккху вайна хьанал дерг, хьарам дерг. АллахӀ Дала, масала, муха боху: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى, боху Дала. Амма Самуд къам, иза Солихь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъна къам ду. Амма Самуд, боху Дала, فهديناهم, ша уьш нисбира, боху Дала. Муха нисбира уьш? Солихь-пайхамар веана царна, Ӏалайхиссалам, вай кхул хьалха долу тафсиршкахь дийцира и вар, цо тӀаккха тӀулгах эмкал яьккхина, юха и эмкал ехкина. Эцу эмкало цу шахьарехь мел болчарна луш хилла шура. Аят билгалдаьккхина, билгалдаьлла, гайтина царна. Ислам дин хӀун ду? Дела цхьаъ ван веза, ша пайхамар хилар гайтина царна. Шуна мичара яккха лаьа аьлла, цара аьллачера эмкал яьккхина цо царна. И тӀулг а, и лам бехкина, ехкаш хилла йолу эмкал санна, мохь хьокхуш, ехкина, цо и йоккха эмкал йина. Цкъа делахь и эмкал кхечу эмкалел Ӏадатехь хуьлучул а йоккха хилла, шозлагӀа юха эцу эмкало кӀорни йина, юха и эмкало шура луш хилла цу шахьарехь мел болчарна кхачо йолуш. Иза инзаре доккха ниӀмат ду. Йоккха билгало ю иза, доккха аят ду иза АллахӀан. Амма цара хӀун дина? Цунна урс хьаькхна. فاستحبوا العمى على الهدى, боху Дала. Царна ша елла йолу нийсо, нийсо ма еллера Дала царна. ХӀара пайхамар ву шуна, хӀара билгало ю шуна. Дела цхьаъ хилар, ийман дилла. Цара хӀун дина? فاستحبوا العمى على الهدى, боху Дала. Ткъа царна бӀаьрзе хилар дийзира нийсонал а. Аьлча дӀатеттира цара. Хьо вац цхьа пайхамар, хьан эмкал цхьа хӀума дац, аьлла хӀун дина цара? Цара эмкал йийна, тӀаккха Дала уьш хӀаллакбина. Эцу кепара Дала билгалонаш йоуьйту боху ша нахана. Хьажал, хӀокху аятехь бохург ду: шуна пайхамар ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна Къуръан даийтина, шуна билгалдаьккхина хьанал дерг, хьарам дерг. Ширк ма делаш, керстанал ма делаш, ширк мегар дац шуна. Ша воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, ولا تدع مع الله أحدا, ша воцчуьнга кхечуьнга дехар ширк ду шуна. Ткъа АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга хьаьнга дехнехь, пайхамаре доьхуш хуьлийла хьо, маликашка доьхуш хуьлийла хьо, эвлаяашка доьхуш хуьлийла хьо, башхо яц, ахь деш дерг ширк ду. Ва хьажи, ва Ӏавда, ва устаз. И алар ширк ду, Делаца накъостор ду, цкъа а Дала гечдийр долуш дац иза. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнца дуй баар ширк ду. Ӏаьржа латтор, сийна стигалор, Делан бердкор, сан нанор, ширк ду иза. Эцу кепара керстанална балха вахар керстанал ду иза, бозбуунчалла леладар керстанал ду иза. Дала гечдеш къинош дац уьш. Зераташка эхьар, цигахь тӀавафаш дар, цигара бертиг хьаоьцу бохуш лелар, кешнаш лелар, хӀокху хӀара дӀавоьллина ву бохуш, уьш ша дерриге ширкаш ду уьш. Уьш дӀадовзийта деза, дӀахаийта деза нахана, велла а, висна а. ХӀунда аьлча: «ومن أحسن ممن دعا إلى الله وعمل صالحا». Мила ву шел хаза къамел долуш, Деле кхойкхуш волчул а, дика Ӏамал еш волуш ша, боху Дала. Эцу кепара Дала билгалдаьккхина ду ламаз дан дезаш хилар, и дита мегаш ца хилар, ламаз Ӏаддитинарг керста хилар, марха билгалдаьккхина ду Дала. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», боху Дала. Ламаз баккъалла тӀедиллина ду ийман диллина болчу нахана шен хенахь дан дезаш хилар. Ламаз билгалдаьккхи: «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم». Марха тӀедиллина ша шуна кхаба. Хьалха шул дӀабахана болчу нахана тӀедилларх тера Дала марха тӀедиллина. «وآتوا الزكاة», закат лолаш, аьлла, закат тӀедиллина. Иштта: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». АллахӀан шен долахь хьаьжцӀа ду шуна, цига ваха везаш хилар шен дахарехь ца хьовса, аьтто берг хьаьж де тӀедиллина. Ламаз ца деш верг тӀаккха керста хилар билгалдаьккхина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхидӀа а. Эцу кепара юха Дала билгалдаьккхина зина дан мегаш ца хилар. «ولا تقربوا الزنا», зина герга ма гӀойла шу аьлла. «ولا يزنون», боху Дала кхечанхьа ийман диллина болу нах буьйцуш, ийман диллина волу стаго я зина ца до аьлла. «فهل أنتم منتهون», и къаьркъа сацадой аша аьлла, Дала къаьркъа хьарам дина. «ولا يغتب بعضكم بعضا», вовшийн гӀийбат ма дойла аша аьлла, Дала гӀийбат хьарам дина. «ولا تجسسوا», вовшийн тӀехь ма уьдийла шу, боху Дала. Вовшийн тӀехьаш ма хьоьжийла шу аьлла, и хьарам дина. «ولا تحاسدوا ولا تباغضوا», вовшийн оьгӀаз ма оьгӀийла шу, вовшийн хьагӀ ма лелайойла аша аьлла, и билгалдаьккхина, аьлча Дала массо а хӀума вайн охьа билгалдаьккхина ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала шен Къуръан чохь сийлахь долчо: Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннате охьадиллина ду вайна. ХӀара де, хӀара ма де. И боху Дала меттахь: «وما كان الله ليضل قوما». Ва ма вац АллахӀ цхьаллиг цхьа къам тилор долуш, «بعد إذ هداهم», ша уьш нисбинчул тӀаьхьа, «حتى يبين لهم ما يتقون», царна билгалдаккхац уьш кхера безаш долу хӀума. Аьлча АллахӀ Дала хӀора къоман, хӀора умматан билгалдоккху цара дан дезарг, цара дан ца дезарг, царна хьанал дерг, царна хьарам дерг. Ширк. Эцу кепара Дала хӀун боху? Ширк хьарам ду шуна. Юха муха боху? Хьакхий жижиг хьарам ду шуна. Елла хӀума хьарам ю шуна. ЦӀий хьарам ду шуна. «ولا يقتل بعضكم بعضا». ТӀаккха, «ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق». Бакъо йоцуш стаг вер. ШарӀо кхачийна а воцуш. Аьлча Дала ша билгалдаьккхина ду боху массо а хӀума. Дала билгалдаьккхина ду эцу кепара яло мегаш ерг, яло мегаш йоцург. Дала билгалдаьккхина ду зуда муха яло еза, зуда муха йита еза. Муьлха зуда мел Ӏа еза, масала, цӀийнан да веллехь, зуда биъ баттахь 10 дийнахь Ӏа, йитина елахь зуда кхузза цӀанъяллалц Ӏа, гӀуллакх хиллехь зуда цхьа узза цӀанъяллалц Ӏа, доьзалхо чохь йолуш йитина елахь я йисина елахь зуда доьзалхо валлалц Ӏа. Билгалдаьккхина ду ша долу хӀумаш. Цундела ша ва ма вац къам тила дийр долуш, хӀаллакдийр долуш, царна билгалдаьккхина бен массо а хӀума. Амма ша и билгалдоккху, нах шена лаахь леладо, ца лаахь ца леладо. Самуди къам санна, Дала Самуди къам масална ма далийна. «وأما ثمود فهديناهم», амма и Самуд къам, Салихь пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъна долу. «فهديناهم», ша уьш нисбира боху Дала. «فاستحبوا العمى على الهدى», амма царна бӀаьрзе хилар дезаделира нийсоналла а. Аьлча нийсонан тӀехь база ца лиира царна, нийсонан тӀехь хӀотта ца лиира царна. ТӀаккха хӀун дина Дала царна? Уьш хӀаллакбина-кх Дала. ХӀаллакбина Дала уьш. Муха хӀаллакбина уьш Дала? Мохь баийтина, хӀаллакбина Дала уьш. Термер хӀума а доцуш. Цундела Дала и стенна дуьйцуш ду, цхьаллиг цхьа къам ша хӀаллакдеш дац, царна нийсо гайтине бен. «إن الله له ملك السماوات والأرض». Ибн Касира муха боху дуьххьара: «يقول تعالى مخبرا عن نفسه الكريمة». Лекха волчу АллахӀ Дала шен сих лаьцна боху ша комаьрша волуш волу. «وحكمه العادل», иштта шен нийсонах лаьцна. И хӀун ду? «إنه لا يضل قوما بعد إبلاغ الرسالة إليهم». АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа къам тилла ма ца до, ша царна пайхамар ваийтинчул тӀаьхьа, пайхамаралла а даийтинчул тӀаьхьа, «حتى يكون قد قامت عليهم الحجة». Ша царна билгало яллалц, яитталц. Аьлча АллахӀ Дала къам хӀаллак ца до, царна пайхамар ваитталц дуьнен чохь. АллахӀ Дала дуьнен чохь цхьаллиг цхьа хӀаллак ца во, таӀзир деш дуьнен чохь. Ша цунна билгало билгалъяккхалц, хьарам-хьанал довзийтталц. Амма шена хьарам-хьанал довзийтинчул тӀаьхьа тӀе ца лоцийта, тӀаккха Дала хӀаллакво иза. ТӀе ца лаьцначул тӀаьхьа хӀаллакво Дала. Амма тӀелацале, Дала ша и дӀадовзийтале, дӀакхайкхадалле, дуьнен чохь и хӀаллак ца во. Амма и ширк деш веллехьа, эхарт дийнахь-м и жоьжахати чу гӀур ву цхьа а шеко йоцуш. «إن الله له ملك السماوات والأرض». АллахӀ Дала меттахь хьагойтуш ду шен доккха паччахьалла. Баккъалла АллахӀ ва ма ву боху Дала. Ша ва ма ву. «له ملك السماوات والأرض». Шен долахь долуш стигалшкахь, латтана чохь долу массо а хӀума. Аьлча массо а хӀуман Да ша ву, массо а хӀуман Да ша ву, массо а хӀуман Да ша ву. Хьо муьлххачу хӀуманна тӀехьажарха и хӀума кхоьллинарг ша ву. Хьуна карор ма яц, гур ма яц, хезар ма дац, цхьаллиг цхьа хӀума я гур ма яц. АллахӀ Дала кхоьллина бен. Ӏаршан тӀера схьа массо а хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду. Ӏаршан тӀера схьа массо а хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду. «يحيي ويميت», юха Дала шен гуттар а коьрта долу ши сифат хьадуьйцу. ХӀума денйо ша, хӀума ейо ша. Хьагайдан ахь мила ву ницкъ болуш хӀума денъян я хӀума кхолла. ХӀума денъян я хӀума кхолла и ницкъ болуш мила ву? И ши ницкъ хӀума е, хӀума денъян АллахӀ Делегахь бен бац. Цундела хӀокху аят чохь боху маьӀна, къайлаха долу маьӀна хӀун ду? Стигалшкахь а, латтана тӀехь а долу массо а хӀума шен ду хьуна. ХӀума юьйш верг, хӀума денъеш верг ша ву хьуна. Цундела Ӏибадат шена бен бакъо яц хьуна хьан дан. Хьо мичча ваьлча хьо шен стигал кӀелахь ву, тӀаккха шега бен доьхур дац ахь, шега бен кхойкхур дац ахь, шена бен Ӏибадат дийр дац ахь. Хьо мичча вахча шен латтана тӀехь, я шен лаьмнаш тӀехь, я шен хьаннашкахь, я шен хи тӀехь ву хьуна хьо, цундела шега бен доьхур дац ахь, шега бен кхойкхур вац ахь, шена бен Ӏибадат дийр дац ахь. Хьо мичча вахча ша деллачул дахар ду ахь, хьо мичча вахча ша вуьйчу хенахь вуьйр ву хьо. «ولو كنتم في بروج مشيدة». Хьо дӀакъовлаелла инзаре чӀогӀа хӀусами чохь валахь а, валар тӀекхаьччул тӀаьхьа хьо вуьйр ву ша, боху Дала. Хьо мел чӀогӀа къовлавелла хиларх. Инзаре чӀогӀа хьо къовлавелла хиларх, хьан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа хьуна тӀедогӀур долуш ду малакул мавт, и сацо цхьа а вац. ХӀунда? АллахӀ Дала яздина ду хьуна эццахь лер ву аьлла. Ша яздина долу шен йоза сацо цхьа а вац, боху Дала. «وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير». Эцу кепара ва ма вац шуна шена гергахь я гергара а, я гӀонча а цхьа. Аьлча шеца гергарло дӀа а ца тосуш, хьо кхечуьнца гергарло дӀатаса воллой, хьан ша охьатаӀор ву хьуна хьан гергара верг. И хьан гергара лаьцнарг варий, цуьнан шена дуьхьал хӀумма а дац хьуна, боху Дала. Нагахь санна шегара а ца доьхуш, хьо кхечуьнгара гӀо а доьхуш, цхьа кхечунна тӀетовжий хьо. А хьо шена тӀетевжина волу и хьан гӀонча варий, ша охьатаӀор ву хьуна. Цуьнан цхьаллиг цхьа ницкъ бац хьуна, ницкъ бац хьуна шена гергахь, боху Дала. Цу кепара гергарло «فاتخذوه وليا». Цундела гергарло шеца леладе. ТӀе шена товжа, гӀо шегара деха. Шел дика гергарло вац хьуна цхьа, хӀунда аьлча «والله ولي المؤمنين», боху Дала кхечанхьа. АллахӀ ша ва ма ву, АллахӀ ша ва ма ву гергара ийман диллина болчу нехан. «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا». Ша Ӏаннена Ӏийр ма вац гӀо ца деш шен пайхамаршна а, ийман диллина болчу нахана а. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, гӀо шегара деха, боху Дала. КаӀб ал-Ахбарс боху: «ما من موضع خرم إبرة من الأرض إلا وملك موكل بها». Маха Ӏоттал цхьа меттиг ма яц кху латтана тӀехь, цигахь тӀехӀоттийна векал дина малик доцуш. «يرفع على ذلك إلى الله». Цигара АллахӀана тӀе хьалхьуш. «وإن ملائكة السماء لأكثر من عدد التراب». АллахӀан маликаш дан ма ду дукха латталла а. «وإن حملة العرش ما بين كعب أحدهم إلى مخه مسيرة 100 عام». Ткъа и АллахӀан Ӏарш лелош долу и маликаш дарий, церан доккхаллий дуьйцу цо. Цу маликийн доккхаллий. Мел ю боху цо. Белш тӀерий, лергийн тӀилзиг юй, цаьршинна юкъахь йолу хан 100 шарахь неӀ баллал оццул йоккха хан ю боху. ТӀаккха мел доккха малик хила деза. И АллахӀан Ӏарш лелош долу цхьана маликийн белш тӀера лергийн тӀилзиг тӀе кхаччалц йолу меттиг, е йоккхал, шорал. Иза 100 шарахь неӀ балла оццул доккха малик ду. ТӀаккха ша маликам дуьйцийла а яц. Цуьнан оццул меттиг йоккха хилча. Иза ша дерриге хӀун ду аьлча, АллахӀан ницкъ, АллахӀ воккха хилар. «إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير», аьлла долу хӀара аятан маьӀна, баккъала АллахӀан шен долахь ма ду стигалшкахь а, иштта латтана чохь а долу массо а хӀума, иштта ва ма вай АллахӀ Дела ша хӀума юьйш ерг а, иштта денъеш верг а, иштта ва ма вац шуна цхьаллиг цхьа гергара АллахӀан гергахь, я гергара а, я накъост а бохуш долу аятан маьӀна доккхуша, Ибну Касирс даладо, Ибну Джарирс элира аьлла: «هذا تحريض من الله تعالى لعباده المؤمنين في قتال المشركين وملوك الكفر». ХӀара аят ва шовкъ еш, хьалаойуш даийтина ду сийлахь волчу Дала ийман диллина болчу нахана, цаьрга лата аьлла, кестачу мушрикчу нахах, иштта церан паччахьох а. Аьлча хӀокху аято боху: хьажал, хӀай ийман диллина болу нах, и стигал, и латта шен ю шуна, ткъа и до мушрик нах барий, уьш шен стигал бухахь, шен латтана тӀехь шен рицкъа дууш Ӏаш бу шуна, шен хам ца беш, шен дин охьа а теӀош. Дуьла царах лата, уьш охьа атта бохург ду боху цо иза. «وأن يثقوا بنصر الله مالك السماوات والأرض». Ткъа шаьш цу керстанахах летачу хенахь, Ткъа шу, шаьш цу керстачу нахах леттачу хенахь, шена тӀе товжалаш, шега дог йовхий хилалаш, ша шуна гӀо дийр ду аьлла. Ша шуна гӀо дан ницкъ болуш ву хьуна, хӀунда аьлча стигал, латта латтош волу ша. ولا يرهبوا من أعدائي, шайн мостагӀчух довда ма довдалаш. فإنه لا ولي لهم من دون الله. ХӀунда аьлча цу керстанех цхьаллиг цхьа гергара вац шуна, ша воцург. Ткъа ша шу гергара ву шуна, церан гергара вац шуна. ولا نصير لهم سواه. Ткъа цу ийман диллина шу нахана ша ву шуна шу доттагӀа, шу накъост. Амма цу керстанех цхьаллиг цхьа накъост вац шуна. Аьлча хӀокху аято боху, цу керстанахах латалаш, шен дин охьатаьӀош бу долу. Цаьрга шен латта ма хьешийталаш, шаьш ширк деш болу. Уьш эшабелаш, ша шуна гӀо дийр ду шуна цу тӀехь. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.